Jisu Khrista zelolo ketem zü kelü hi ya. Athini hi püsünü Relief Sunday ci sünü aro calendar lo thümete küzü züro hebo hi küso lü shi sünü relief zü o di trokele pümete ya, mha trokele küzü hini rüba. Mhachese chir 9, chir 3 ni lo pü kütsü, kehumi khrühi kütsü sünsü mhepo Jihova tepüa shi. Mhakütsüro chapter 20 verse 15 da pü kütsü, po kütsü ci kheuso mi no tsü kütsü nü tekhe kroku shi. Johan keriu chapter 3 verse 3 ni da pü kütsü, mi throkele pü chizü cüri tekhu sum be kütsü ngumeci khrühi bo leremo. Siele Jihova kekhro pü meli da be kütsü dida soro che dero shi. Mathi chapter 6 da zü pü kütsü, nonü imi nu khrühi kütsü iba za popo zü kütsü na palo chemezü sadi, methiro Jihova nü che nguro meze ngu kübe unu tekhe kheu tsü de kütsü so mesedi. Jacob lü shilo chapter 4 lo zü pü kütsü, epfü zü hu kütsü mi, mui tame mi, sümi sü zo mezhe lo di. Shiru ami tsü metsepo, meno pi tsüro be kütsü mi sü, sümi le nünü Jihova mhüjü ba zo we, mezü, zoto, sia. Timothy keriu chapter 5 verse 8 da pü kütsü, ami kedi kehu dau hi, sümo küsü, pomo küsü, kheso so tsü kümo, sümi sü, pünü meli meli ya, akanü puma thotsü liso müda. Sübu be. Jihova nü pü kedi kehu keso mewe ma de kütsü, pü chü pü nu, pü kechü nu, mui pü chizü cüri zo mewe mo de kütsü zo, Jihova nü pü medo mo de kütsü pü. Levimi lü shi da pü kütsü, i chizü cüri se sürü bece le, nonü mezo hidi. Somi kele khero, nonü pü zü ba basa. Sia. Siele, Proverb, mhachese, chapter 14, verse 14 da pü kütsü, nonü keto kehumi, tse küsümi pesele, malale, nonü Jihova mala, sia. Aro chekelo, Levimi ro lü shi, chapter 19, verse 9 lo zü chekütsü, i lolo, jiphu jimhu küchina pre kütsü ro, gha mesa ro, ekhro pre kütsü ro, sürsü medu pode sadi, tse küsümi, mui, evitere se küzümi tele medaru khemba masa, sia. Süzo, hebo hi ngo külo, mapünü, tse küsümi, mezhe mene kübemi, kehumi, mi külhilhi kümomi, mui, epfü zü hu kübemi, siele, pfü chütame de moni chütame mi. Hero hi, khrühi za, shi sünü küso lü shi sünü, arnhe pü. Luke chapter 10 lo zü ngo külo, mi tho le, evi Jericho ne tho shwe shwe le dio, puwe dede ro, mhetro küle, pu ba be küzü sürü sü poro tede, puwe de mesü de, shiru teda. Ni shi hebo hi, keshe kethe ketha di mi kele pei shi, zo mechi ro, shi te, te mehi de. Levimi kele phe shi te mehi de. Ne, Samaritami kele phe ro, pu kütsü ro phe hi. Pue zü so kütsü kekhe hi ro. Da je pe de ya ni shu de, dele u shu de, shi pu. Thunü, pu kütsü nu di, ciru pua. Ne shi, pue khuhi kütsü nü, pu kütsü nu küvü küle da hi. Süsü, ngulo. Athini, aro tana me di. Aro kekhuhi tsümo küsü me dusü. Aro kütsü nu da. Aro lipu kükala lo süsü chama sa. Süzo, hebo hi. Küso le shi sene, Mathi chapter 25 lo zü pü kütsü. Jisu pü kütsü. Nyenü melhür be, ne noro mhepo apu tsü. Nyenü terie, ne shi noro po ajü po awe meso. Nyenü methur be, ne shi rabata nye po akehwe tsü hi. Nyenü somi tsürü te, ne shi noro awe meso lo. Nyenü tetsü kebe, ne shi noro awe meze. Nyenü ketsü kebe, ne shi noro ne awe meze ro awe khrühi. Ama pu nondi tsüni, tse sürü bero. Awe lo wusü, ami lo wusü ne, nomi khrühi ro. Shia mese. Noro, mi tho kele phetsü hiele, a phetsü kütsü khreto bedro. Mi tho kele phetsü kütsü se. Ma pu phetsü kütsü khreto be. Süzo, arui. Mi khrühi kütsü, sü kütsü tsü po, mi nu tsü kütsü sü bo so. Ma pu zo, mheke we sürü. Tekhe pürü lhimasa, shi kütsü message tala de. Kütsü kütsü mo. Aro medo, ma pu meto tu. Küchinye bi, sechere ka bi. Sürü medo, ma pu nyalo wo. Ma pu e tsü ka bele krebi. Süzo Jehova mütsü banü. Kete mezo, kephiro, keze to, keze so, kele sürü. Kebi, teriro. Se küsümi tele mesüro, mhesü küzü mesa. Süzo athini, Relief Sunday ci süne se kebe. Melimi ketui amela mese. Mheke tsi tsüpo, se küsümi khrühi de küzü. Ami tana, kütsü künü bi, kütse küthami bi, füchitame, nichitame bi, merünumi bi. Tosoni hu kütsü mheke humi bi. Shimi ma pu mütsü ba mere mede mo. Shimi khrühi kütsü sü. Ma pu Jehova za poro. Ma pu khrühi kütsü mhetho kheto bi. Süzo. Küso le shi sene pü kütsü. Emi nu tro kele, tse küsü meze ngu ti meji. Sünü khrühi mo jele. Shimi le nü. Sünü sü. Küso mo, shi sün pü. Süzo practical Christian ji rüko da jele, arohi. Kütsü pu sünü, se küsümi khrühi kütsü, tsü soza rohi mesüro. Kütuki, ar ma pu zo mheke we tsüre kütsü sün sü, mesü masa. Kütsü küzü mo, Jehova nü, se küsümi, imi hero zaporu be kütsü khrero, arui, aro mese, kükhrühi mo küsü, süshi be tiro. Süzo atini, habo hio meze ngu kübe. Lockdown tsülo kele beda, küte mezo, ele sür be hua ne shi. Kübei kühui teria. Ata tsülo dao hi, se küsümi tro kele be jele. Aro nya pu, mheke tse po, kükhrühi ro. Teriro, ma pu ze küpu tsiele, di de ye we dio. Shi kütsü, shi pü sünü meche hi ya. Hebo hi. Aro. Jack. Ji kütsü, mi tro kele ne pu kütsü sünü sü. Ze, pu kütsü hi ni rbe. Se küsü ke hi. Kelele khrühi kütsü sünü sü. Aro mesü hini kütsü nyen chahala phri de. A bone to the dog is not charity. Charity is the bone shared with the dog when you are just as hungry as the dog. Kekhromhetho sü. Etsü rükele po, etsü tsü kütsü sünü sü mo. Nisi kekhro nü, Peru sünü shüpo, tonyi so müzü sei. Po, etsü zürü küze to küzü nü, küsho küso. Kewe ba toro küsüro po külhei küzü sünü samo. Ne, a nye kübe, a kewe, a kübe, a küchi nye sü. Nye tonyi, nye nü, nye le tre moro po sünü, küzümi zü küze to küzü. Etsünü, etsürü küle tonyi ro, be küzü kre ro. Nye tonyi, nye le kre moro, imi küzümi zü küze to masa. Shiro mese külo nü, kütho küso, shime. A süsü küso bi. Küzü küto tsü kübe kümye khrü küzü süsü nü kükhro mo. Ne, kühu ki, tshe küsü ki. Ami, linü küle, lije küle, nye thro küso tsüro. Nye khrü küzü süsü nü. Kütho küso, shiro pü küzü. Aur süsü, mesülo ce, dala de. Süzo. Behümi ji, atsa thini zo, lockdown tsülo heni züro. Mheküchi nai, po, mi zü küze to küzü so, mi khrühi, mi encourage, mi li thü malu, mi zü kha. Shiro, te khengu pere küzü tsülo le samzüm che. Meno pio te khe po, küte mi te tsü küzü tsülo di, tala.